Nyob zoo na, nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yog Coob Vaj, kuv los ntaus ib txoj nkauj dab dab tuag rau peb mloog sib os. Txoj nkauj no kuv ntaus tom ntej no kuv tsis tau paub lub npe thiab tab sis kuv ntaus tom qab ces kuv mam li hais lub npe rau peb na. Thov nej ho pab txhawb nqa kuv tus phooj ywg Hmoob Muas channel no na. Nej ho pab txhawb nqa kuv tus phooj ywg thiab kuv tus phooj ywg lub YouTube yog lub tawm tshiab tshiab thiab. Nws yog ib tug neeg muaj peev xwm heev na, yog ib tib neeg muaj peev xwm nyiam ua movie thiab nyiam hu nkauj thiab nyob rau peb sab Nyab Laj teb ces nws yog tus thib ib na, nws yog tus hu nkauj thib ib tab sis mas ib yam li peb hais nws tseem, ib yam peb hais YouTube tsis tau nrov ces yus kuj tsis tshua xav nqis peev pes tsawg thiab ces yus mam npaj dua dig npaj loj zus loj zus tuaj na. Ces nej ho pab txhawb nqa kuv tus phooj ywg, kuv tus phooj ywg ntawm no thiab, kuv tus phooj ywg tshooj YouTube ntawm no thiab. Es tom qab yog tias nws lub YouTube ho tau raws li siab xav thiab nej ho pab thiab no ces nws ua movie txhua tsav txhua yam, movie sib ntaus lauj, movie kev hlub, kev nkauj nraug txhua tsav txhua yam, peb Hmoob li dab neeg keeb kwm nws yuav muab coj los ua movie peb saib thiab nws yuav sau nkauj ntau tsav ntau yam na. Nws yog ib tug neeg muaj nkauj ntau heev thiab yog ib tug tib neeg muaj lub peev xwm hu lub suab zoo heev os. Ces ib chim kuv mam li ua ib txoj rau wb hu nej mam li hnov nws lub suab na. Kuv yeej paub tias nej pom nws ntau ntau na, hais tias nws tawm twg tias nej pom na yog es thov nej pab txhawb nqa nws tshooj YouTube thiab na. Thiab nej ho pab pais txhawb nqa kuv tshooj thiab, kuv tshooj Tub Coob Vaj thiab. Yog tias cov phooj ywg yog tias nej thov txhawb nqa thiab no ces thaum twg nej leej twg mus txhawb nqa rau hauv lawm no thov muaj lus ua tsaug ntau thiab muaj lus kom nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na. Lub ntuj nws rau, tag kis yuav txawj kaj, neeg lub siab nws puas zoo li ib yam ntawd. Lub ntuj nws txawj pom kev, lub ntuj nws txawj los nag, txhua tsav txhua yam nws puas zoo li ntawm no. Neeg lub siab yog thaum tsis sib hlub lawm, txawm muaj dab tsi los zoo los yeej tsis tau. Hmoob lub siab yog thaum tsis sib nkag siab, txawm yuav muaj nyiaj muaj kub hloov los tsis tau. Koj thiab kuv, koj wb txoj kev hlub puas zoo li lub hnub nws txawj poob qho. Hnub no hnub tawm tuaj tag kis yuav ploj, koj thiab kuv puas sib hlub li ntawm no. Neeg lub siab yog thaum tsis sib hlub lawm, txawm muaj nyiaj kub muaj tsheb los nws tsis nyob. Neeg lub siab yog thaum nws sib dhuam lawm, txawm muaj dab tsi los pauv los yeej tsis tau. Nkauj Hmoob es txoj kev hlub nws zoo tshaj nkauj hnub nraug hli, ib pliag ntshis nws yuav tsis muaj ntxiv lawm. Nkauj Hmoob es txoj kev hlub ntawm koj wb los tshaj daim av, cas koj ho tso tau kuv no tseg. Ok, txoj nkauj no kuv ntaus los xaus li no xwb na. Txoj nkauj no muaj lub npe hais tias Nkauj Hnub Nraug Hli na. Zoo ib yam thaum puag ta kuv hais kuv tias kuv mam li qhia lub npe rau nej yom. Txoj nkauj no zoo, qhov tiag tiag ces xav coj mus ntaus suab tab sis mas nws tsis, cuag li hais tias yus pom zoo hais tias cuag nkaus li nyob rau sab Nyab Laj no kuj muaj tib neeg coob ntaus tau suab paj nrug zoo thiab tab sis mas cuag li sib tsis yuav tag yus siab pes tsawg na. Yog tias yus muab ntseeg tau tias txoj nkauj no mas muab ntsis phim tias rau cov phooj ywg nyob rau sab tau ub lawv ntaus xwb thiaj zoo, tsis tau muab coj mus ntaus nkauj na. Thov nej ho pab txhawb nqa kuv tus phooj ywg Hmoob Muas Channel thiab na. Nws lub npe YouTube, nws lub npe YouTube tab sis lub npe tiag tiag mas yog Txoov Muas na. Txoov Muas tej zaum nej twb ntsib dhau los lawm yog, nws twb yog ib tug tib neeg hu nkauj zoo tshaj plaws thiab twb muaj kev sib tw mus rau Nplog teb thiab tab sis mas yog nws nyuam qhuav npaj los ua nkauj no xwb na ces nws tseem tsis tau nrov thiab nej thiaj tsis tau paub xwb. Ho nej saib rau lwm tus YouTube ces nws twb nrov nrov txaus lawm na, nws tsis tau nrov rau nws tus xwb na. Ok, peb mam li sib ntsib dua lwm lub sij hawm yom, nyob zoo sawv daws.